Épître à Sainte-Beuve. Toussaint Berbe là, sur les vieux bancs de chêne, plus polis et luisants que des anneaux de chêne, que, jour à jour, la peau des hommes affourbis, nous traînions tristement nos ennuis, accroupis, et voûtés sous le ciel carré des solitudes, où l'enfant boit, disant, l'âpre lait des études. C'était dans ce vieux temps, mémorable et marquant, où, forcés d'élargir le classique carcan, les professeurs, encore rebelles à vos rimes, succombaient sous l'effort de nos folles escrimes, et laissaient l'écolier, triomphant et mutin, faire à l'aise hurler et tribouler en latin. Qui de nous, en ces temps d'adolescence pâle, a connu la torpeur des fatigues claustrales, l'œil perdu dans l'azur morne d'un ciel d'été, où l'éblouissement de la neige guettait l'oreille avide et droite, et bu, comme une meute, l'écho lointain d'un livre, ou le cri d'une émeute. C'était surtout l'été, quand les plombs se fondaient, que ces grands murs noircis en tristesse abondaient. Lorsque la canicule ou le fumeux automne irradiait les cieux de son feu monotone, et faisait sommeiller dans les sveltes donjons les tiercelets criards et froids des blancs pigeons. Saison de rêverie où la muse s'accroche pendant un jour entier au battant d'une cloche, où la mélancolie à midi quand tout dort, le menton dans la main au fond du corridor, l'œil plus noir et plus bleu que la religieuse, dont chacun sait l'histoire obscène et douloureuse, traîne un pied alourdi de précoce ennui, et son front moite encore des longueurs de ses nuits. Et puis venaient les soirs malsains, les nuits fiévreuses, qui rendent de leur corps les filles amoureuses, et les font au miroir, stérile volupté, contempler les frémures de leur nubilité. Les soirs italiens, de molle insouciance, qui des plaisirs menteurs révèlent la science, quand la sombre Vénus, du haut des balcons noirs, verse des flots de musc de ses frais encensoirs. Ce fut dans ce conflit de molles circonstances, mûri par vos sonnets, préparé par vos stances, qu'un soir, ayant flairé le livre et son esprit, j'emportai sur mon cœur l'histoire d'Amaury. Tout abîme mystique est à 2 pas du doute. Le breuvage infiltré lentement, goutte à goutte, en moi qui, dès 15 ans, vers le gouffre entraîné, déchiffrait couramment les soupirs de René, et que de l'inconnu la soif bizarre altère, à travailler le fond de la plus mince artère. J'en ai tout absorbé, les miasmes, les parfums, le doux chuchotement des souvenirs défunts, les longs enlacements des phrases symboliques, j'appelais murmurant de madrigaux mystiques, livre voluptueux si jamais il en fut. Et depuis, soit au fond d'un asile touffu, soit que, sous les soleils des ondes différentes, l'éternel bercement des houles enivrantes et l'aspect renaissant des horizons sans fin ramanassent le cœur vers le songe divin, soit dans les lourds loisirs d'un jour caniculaire ou dans l'oisiveté frileuse de frimaire, sous les flots du tabac qui masque le plafond, j'ai partout feuilleté le mystère profond de ce livre si cher aux âmes engourdies que leur destin marqua des mêmes maladies. Et, devant le miroir, j'ai perfectionné l'art cruel qu'un démon, en naissant, m'a donné, de la douleur pour faire une volupté vraie, d'ensanglanter un mal et de gratter sa plaie. Poète, est-ce une injure ou bien un compliment? Car je suis vis-à-vis de vous comme un amant, en face du fantôme, au geste plein d'amorce, dont la main et dont l'œil ont, pour pomper les forces, des charmes inconnus. Tous les êtres aimés sont des vases de ciel qu'on boit, les yeux fermés, le cœur transpercé que la douleur allèche, expire chaque jour en bénissant sa flèche.